ces montagnes, des montagnes de l'effroi et du vertige. C'est terrifiant, tout simplement. Aujourd'hui, je retourne vers elles. Voilà, et j'essaie d'expertiser ce que ces montagnes ont fixé en moi comme objet mémoriel dont je dois juguler ces peurs de l'enfance. Voilà, car je viens d'ici. Ces murailles géologiques, ces vallées creuses, ces forces telluriques incroyables que sont ces forces de rochers, d'eau qui tombe de très haut. J'ai toujours été fasciné par les conduites forcées qui descendent de la montagne pour venir faire turbine au fond des vallées. Ce sont des choses qui m'ont toujours fasciné et effrayé quand j'étais enfant. Ce grand atelier, dans les Pyrénées, dans la montagne, tout à coup, il part en expansion. Je considère que tout mon travail, c'est au dessin d'un objet qui va faire l'objet d'une sculpture que je vais ensuite peindre, photographier, que je repeindrai par la suite. C'est toute cette chaîne de travail. Le travail, c'est aussi un temps important de sculpture de l'objet, un temps de sculpture qui demande beaucoup de moyens. C'est du carton que je façonne, que je maltraite, que j'assemble, comme de la chaudronnerie en quelque sorte. C'est du travail que je dois ployer, plisser, assembler. Ensuite, je le peins, je le photographie. L'anagramme du mot atelier, c'est réalité. Alors je joue sur cette ambiguïté. Voilà. Ce que j'aimerais que l'on retienne de mon travail, c'est l'impossibilité de la qualification. Kurt Schwitter s'appelait ça des merz, des assemblages improbables. Ce sont des pensoirs et des mantras. Ce sont des élégies, ce sont des espèces de narrations que le regardeur va reformuler. Donc je ne crée pas du sens, je crée des signes que les gens réinterprètent, reformulent. Ce sont parfois des objets de méditation, de prière. Il faut bien aller vers le haut un peu dans notre travail. C'est un travail de reconstruction. Comme je le dis souvent, le travail artistique, c'est dans la vie, on perd la santé, on perd les amis, on perd ce travail de perte, mais à construire, on se reconstruit.